Ó foranor cúnar Arkan, dil hañdé de tuáñllai. Ó foranor cúnar Arkan, dil hañdé de tuáñllai. Assalamu alaikum. Acá gorí onora alhamdulillah beggún bála asón. Añára ehón ekdom eriya. Yián óilde Borma. Ar añára kuli eriya doriyar fosím dhákottú Bangladecór mazé. Te añára ere aiccí de goto hailla ziyán buth ekkán dhufi giyé hoiyóre añára hóbor faiyí. Tóile binna cóore mani hóbor faitté manúic lac fa giyé Teknafor bordaror hañsor mazé. Te añára kessú fuain saibólla hoiyóre aiccí diya, tuaibólla, lac tac faile dafon goraiyum, janaza foijjum. Te yián hoiyóre aiccí diya. Te ehón añára already ehónor bútore giya faiyí. Háttu lac fai félaiyí ere. Toi uggúa hámilolla besiri. Feror bútore bacca asé, endilla uggúa ma. Ar tinnúa gura gura fuain bacca. 5 bosóijja, 3 bosóijja, 4 bosóijja endilla eriya. Te añára ehón hóbor faiyí de ere ekdom doriyar ere ehón báçaiya. Te giya nái, zuwar tuwar nái, añára hañçi hañçi aigiyí goi. Te ehón ere areggúa faiyí hoddúr funa zar, añára ekka zaibólla. Zaibólla humum mikká hañçi diya. Te ibá óilde Alom Cah. Besara bicí duk gorér, ekdom ekkore hóran óigiyé. Ei añára entú, e zaga yiánottú agorottú hañçi aiccí de, yiánor ukuli yó bout bicí hañça foré añárattún. Bout bicí hañçi óre aiccí de. Ekkore ete yián faraiyóre, doriya ziyán dahá zar. Yián faraiyóre añára Borma ekul eriya. Yián añára Bangladecór e hañsat doriyar ukul de ziyán asé yián óilde Borma. Ere aró bout fuain asé, ek ek zagar mazé ekzon ekzon. Tuwar duware sair fañs zon, fañs zon mili mili ere. Ibá gura uggúa bari zaiya, kergó gular. Te ere zuar aile mottor iín faní bade kessú no táke diri zaga iínor mazé. Onora son. Fottí din to fúni mani endilla endilla manúic fa za hoi. Yar age añára bout bar aiccí zaga yiánor mazé. Yiánot no, ó Cáfoddiya hoóde yiánot giyé de. Direct mora. Sóge endilla báci aiccí de endilla lot no fai, aá loiyóre giya loiyóre. Aite aite deri ói zagói séppa. Te aijja fúnibor fúañti fúañti aigiyí goi, añára nizor sóge dekkí. Onora beggúne hoito Facebook or mazé dekór. Añárar Yunus bái post diya, tarfor journalist Minar bái besara bicí hosto gorér añára beggúnolla bóliyóre. Ibár zoriya añára hóbor gán faidde no óile hona hoire manúic faddin hóbor no faitam. Te aijja aiccí aiyóre dekkí beggúnoré cúndor goríyóre. Saite aiyóre añára dofon tofon gorí janaza foriyóre zaiyum diriya. Onora beggúne dua goríban. Ar añára muúmikká háñçir, háñçir de fuainde hoódde muúntu areggúa murda asé, báci aiccé de. Zodi ódde óile onoráre daháim incállah, onora fúañti tákon. Toi háñçi añára. Daháir. Alom Cáh kuare besara hótom. Ere añárattún cúdu niyác or niyác zadde. Mumikká hañar hó mari faribe. Ó Allah. Abdullah age age giyé de, añárar Abdullah asé. Bout dure giyé. Toi bout manúic ela eri nize baza sai no faredde asé ba. Bout zon to azu lagedde asé endilla endilla. Mani murda fa buli hon, añára tokkán zai, zaire saitam mone hor, sai no farir. Hom az hom onorare to fúañti aini no farim. Ei gó live ot tuli óile dahá bolla saidde, onora live share gorí den beggúne. Ere fúñdde mani uggúa hamaille ek kañçottu beci góloi goi. Aste aste aái zagói bazi. Bútore abar át bólla giyé de. Muúntu háñçi. Eçettún ya bára de, eçe saite ehón giya lage. Mani kinícca ekkán doriya endilla lage. Mazé abaró dudu fúañ nái dahá zaba. Te kinícca ekkán doriya yiántu aite ekkán no dhufiyóre manúic mori zagói, edún endilla lage. Kintu zaga bicí dhoóñr. Ere zodi ekkán zuar asé óile, te añára ere háñçir din honó háñçi no faittám. Fatóijja bicí dhoóñr. Abdu! Abdu! Ói ne, faiyé de? Accá, tui ke tak tóile? Faiyé de no bóle. Ere gura gura fuain hodún ar hodún asé de, de. Fuain ene faiyé hoiré uzur dil foila añára kiya gelam boi diya. No bóle. Te yián Bormar iya kuliya. Zoom gorí to tanai no zar. Direct live ot aisi sekke. Te. Aró zara no faribi? Accá, no asé, no, e fabole hor. E, futu, ki hóbor? Faidó ne? Maincór dikká lagiyé de na, dure no? Ere faiyé hoddé ba dori, faní dahá zadde, fanír ukule maincé ekkana gorí antas gorí hoddé. Mani faiyé yián hoiyóre. Sók cóndor sai no farir. Ekule añára to za foron hoilé faní faiyóre za foribó. No sára to zani faijjum. Dhufi zaibo goi. Añí to sóke añára bout kiyal gorí fari, onora to live tarfore zagagan sai fari diri. Oke, onora dua goijjón, añára beggúnolla. Zonom zat moza furi añára aijjum, incállah. Aró sadanik mogori for, mogori for to aiyé fán añára intezar goijjum, aró kessú fai na naki no fai sabolla. Te zodi faidde óile incállah onora beggúne hóbor faiban, deháiyum onorare. Te dua goríban diri. Assalamu alaikum.